Mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga, eweta silikalĩ yĩna ngũĩ mbingĩ nthĩnĩ wa kwĩka ũkunĩkĩli na kwosea matambya ma kĩ-mĩao esilĩlw'a onthe nthĩnĩ wa kĩlingisi kya mwaki wa Kĩtai ũla ũnavũthie, kana ũnavũthie kambunĩ ũmwe wa mwaki wa kũseũvya gas ngalĩkonĩ ya Embakasi, kauntinĩ ya Ilovi, na kũaa andũ thanthatũ na kũtia maana ma ene nthĩ na maũũmĩsye mai. Raila, na ũla ũvikie kĩsionĩ kĩu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũkiakisya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ, eweta masaa 48 nĩmatoetye kwĩkĩa mbĩnĩ na kũtwaa kotinĩ angangany'a ano mwaki ũla ũnalivũkie mũthenyanĩ wa Wakana kyumwanĩ kĩvĩtũku. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi, Benjamin Mwaka. Raila avikĩte kĩsionĩ kĩĩ na kĩla mwaki ũũ ũnavũthie kambunĩ ũũ vamwe na kũnyaĩĩka nyũmbanĩ sya atũi. Woo wa andũ thanthatũ na maana ma ene nthĩ kũtiwa na maũmĩsye mai na mate na mawĩkalo, eweta silikalĩ nĩkomete wĩanĩ. Ũkunĩkĩli wa kĩlingisi kĩĩ kya Wakana mũvĩtu ũyaĩle etha wamina masaa 48 esilĩlw'a matavikĩtw'e kotinĩ na kũsikatwa mavĩtyo moo. Unaambia wanafanya uchunguzi. Hii uchunguzi haitaki ichukue zaidi ya masaa 48. Tayari unajua makosa iko wapi, nani na nani na nani. Mimi nilisikia ati jamaa ati anaenda kwa polisi, ati yeye amesurrender. Jamaa angekuwa ameshikwa kitambo mbeleni huko. Raila, na ũla watambũka ĩngĩ masivitalĩnĩ kũisya ene nthĩ ala manaũmĩiw'e kĩlingisinĩ kĩĩ, nĩwenda ene nthĩ onthe ala manekalaa kĩsionĩ kĩĩ manengwe nyũmba onthe nĩ silikalĩ nĩ kana kũsyokea maisha moo o ta tene. Vala ĩngĩ wenda silikalĩ yĩũngamĩe ngalama ya ndĩvi sya ũiiti kwa awau ma mwaki ũno. The issue of the medical bills for the victims here is an issue that need to be addressed. We have been told that the county government gave a waiver to in all those institutions that are under the care of the county government. We want the national government to do the same here, to also waive the bills for all the victims who have been brought to this hospital here. Nake ngavana wa kaunti ĩĩ Ilovi, Johnson Sakaja, kwa ĩvinda mbee avikĩte kĩsionĩ kĩĩ kya Mradi nĩ Embakasi kwĩ ũmũnthĩ, nĩwaĩkĩĩthya ekali ma mũsyĩ Ilovi kana esilĩlw'a ma wangangany'a ũũ nĩmeosewa matambya mavyũ ma kĩ-mĩao, vala waumya mwamũlo viasala syonthe sya gas vaa mũsyĩnĩ Ilovi, na mũno mũno ila syĩ mawĩkalonĩ me vakuvĩ na ene nthĩ mĩtaanĩ kĩvathũkany'o ivingwe. Kama kuna biashara kama hii inaendelea kwako na hujasema, wewe pia utajibu. Kote Nairobi, we know where such operations should be. List imepatikana leo, nazifunga zote ambazo ziko kwa maestate za watu. Zote zinafungwa leo. Sawa sawa? Because life is more important than money. Mwene kĩwanda kĩĩ kya gas na ĩla ĩnalivũkie kyumwa kĩvĩtu, Derrick Kimathi, nũneevikisye mbee wa mũvĩa wa ĩsalukũ ĩyo no kana kũsũngĩa makũlyo. Makũlyo manene maendee kumĩla ĩũlũ wa ũndũ kambunĩ ĩĩ ĩnaĩ ũthũkũminĩ kwa myaka kauta ĩte na license ya ũthũkũmi kuma kwa mũvĩa wa kũlũnga sekta ĩĩ silikalĩnĩ. Wewe Gavana Sakaja, wewe ndio unapeana leseni kwa biashara zote Kenya, kuanzia kwa mtu wa smokie mpaka kwa kampuni ya baba ile inatengeneza mitungi. Sasa leo utatuambia watu wako walikuwa wapi, kama sio kila siku kung'ang'ana na watu wa smokie, kung'ang'ana watu ya mayai, kung'ang'ana na watu ya ndizi, kung'ang'ana na wananchi wakipiga starehe yao? Hiyo ndio kazi mlichagua Sakaja kufanya? Hata mimi pamoja na wana Embakasi East tumepeleka mwenye hii kampuni kotini, na tena tukapeleka county kotini, na tena tukapeleka EPRA kotini. Tunataka wa compensate hawa ma victims wote. Kila jamii hapa ipewe ridhaa 500,000 kila jamii. Hiyo ndio itawezesha hawa watu kwenda kuanza maisha mapya. 500,000 for each and every family. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka.